So ena utusi fatasi mau ili salamo tabita salamo muamua salamo muamua na faifu muamua se ifangata mai faifu tonu mau la lola utusi nga fai mau sale no fane ko fai kau le ye salamo atoa nga ya ala fai tau na fai kuye tonu ye mau mai sina fa malosi mo ta tau le taiau salamo mo no fai mo e fai tabai fai potolu a fai maua ia ore a tātou fai tau fatasi mai ai leno foi o ia no foa e taue ai nau o ia i tula fono a iopa e pafau foi o ia tula fono i lao a toa o le po. O ia foi whapei o la au o toi ta tawhai o la tafu. E fua mai o la fua i o la tau. E le tau foi o la lau. Ai manuia me uma na te whaia. Ai manuia foi me uma na te whaia. So foi la whai tau runga i le whai mua. O nai ai upu whaapea amu ia le tangata e le savani le whiwhilinga e a nioreana e le tu foi o ia i le ana o ea sama e le nofo foi o ia i le nofoa o e tawemu o le upu lau te fia whaamawhaina le taia He shall be like a tree planted by the rivers of water, that brings forth its fruit in its season, whose leaf shall not wither, and whatever he does shall prosper. Whaipumoa say, blessed is the man who walk not in the counsel of the godly, nor stand in the path of sinners, nor sit in the seat of scornful. Amu ia tangata e le sapani le whiwhilinga e a niorea. O le upu le tanga o te manako e wha mafa le taia. Le upu lea amu ia. Hallelujah. Bless ilona winga i le whasangoa e manuia. Hallelujah. Lona winga o le whaamuia e manuia. Hallelujah. Amuia, o le upu amuia e le a vesta gata fungale o le savani i belea wa se kavaka whaamari valea whapea amuia o e waiwhaia i belea. Hallelujah. O le upu amuia e o se upu e soka a vea se gata. O le upu e ave le tagata wa ia whaia se mere nei. Hallelujah. O se upu e te tau na ave se tagata o lo fi nau se mere nei. O se upu foi e te tau na ave o le wha amuia
Ia le wha ia Yesu runga le mau. Amu ia e roto mama. A wana tau te ilo atu le atua. Amu ia e wha atu puina le file e pu. A wai whai mo la tau tofi le nu. Hallelujah. Lono winga, o le upu amu ia. Wha amu ia. Emmanuel. Blessed. I lono winga i le whasamoa. Emmanuel. Amu ia, lono winga oe o tangata Emmanuel. O te fia wha soa nei se mata upu le tai au whapea. O oe o tangata Emmanuel. Amele te ni wa isi o nei pama whapea. O oe o tangata Emmanuel. Feel free. Ya mau nak kata sesuatu ni apa? Ini saya. Ya, aku pun bit faham saya. Isi untuk dua, ya posisi siu Cina. Faham saya mau manusia orang oi. Ya mana tak di wifi ya? Faham saya isi untuk dua. What mau ai nei manui sometimes foi pe feita fai o fai ia ba ia le mo mo ia ba mo ha tai ma o manui o no tau singa ia te wa no winga o le tata mo ta o po le tai o oe o le tata manui na ma ma fa ana le fai ia le tua le tangata mai na matanga mai foi na tu le fatoanga o le fila nano le tua ia manuia. Hallelujah. Ele tua ele tua fa pe tu se tu nga va ele ele me o ye ngata ma me ma fe ai ana tu ele tua le fatoanga o mo na te wi ara ba fua ia was se ma sa si pa sa mo te ngata was a vani foi fi ka ki apo. Ai le savani le bel fer coleto awa e te pa ye lo ya ka ilo lo le man le haleluya no winga o fina ngano le tua e le faia le tua ta tau ina ia ta tau sala ma matiti ai na faia le tua ta tau ina ia ta tau manui haleluya no winga le ta o fa ia le ana savani le tua por fa ia ta vita ia ta tu le fionga le tua o oe o tangata manui. Blessed to the man who are not walking to the what? To the counsel. To not walking. Walk not to Dan Conley. Ele savani ni fifilinga aye ambiolea. Amu ia tanata ele savani ni fifilinga ambiolea aye ambiolea. Ele tufu o ia. Ile ala o yana sana. Ele nofo fo o ia nofo o itawe. Hallelujah. O le tata mata upura leta yao. O oe o le tangata manuia. Hallelujah. Na whaia ele atua I tātou o tātou o tangata manuia. A lea lefa me tāviti. Amu ia le tangata ele savani. I le fifilinga e a biolea. Hallelujah. Lono winga e manuia I tātou. Pe a whai tātou te le Sama vali fua I fifilinga e a biolea. I nisi o na whaupunga e manuia I tātou pe a whai tātou te whaia mele nei ma whaia le whina ngano le atu. Hallelujah. E manuia no a inga pe a whai e whaia le whina ngano le atu. E manuia o tātou a inga
Pe a fai tātou te refa na longo fua i le pola e motu i tua. Haleluia. E manuia o tātou ainga pe a fai e te le va ai fua i lista nata. E te le taia fua na pisi i lista nata. Haleluia. Ai kua i pēr whekaria ia ngai. E whai ia. E i moanga kau ia i lea tu. Ai whai nai whamanu ia ngai ia lea tua. Ga ave ia a pēr. Haleluia. Lea ga ave ia i lea tua. Le whamanu ia ngai i nana tauranga. Ai sea. Na mafua no manu ia. E le folo fua le whiwhiringa rona usupa. Na ia tuina le itai lona loto e itai fua i me whai e lisi o usupa. E va aia i fua le tauranga a lisi o usupa. Aia, pa mai na au mai e le tua me siri o na lei. E a pepu me siri o na lei. E o se le tauranga i le tua. Amu ia le tangata e le sapani i whiwhiringa e a niolea. Haleluia. Au tato ia le soi fuanga ma le leiola. We gotta be careful in this life. Tele me o tangata e whiwa i solo i rungo lea, o lea tāna inga ma lea tāna inga. Hallelujah. E whai mo fia o ta ita si se inga i tātou. A lea mo whai baile le fionga lea tua ma le wha amu ia a tā vita le tai amu ia le tangata i le sabani. I le whiwhiringa e a mio lea. Hallelujah. O le mna tungu o mua na tātou rau, o le ase wha ia mo i tātou, o le ase wha manu ianga mo i tātou. Momo, pe a whai tātou te le sa mawani, i le whiwhiringa e a ni o lea. Hallelujah. E te whiwhiri rama o e rono winu, e te le sa wani i whiwhiringa tangata, i le se mea a tātou tau muri ai fua, i le whiwhiringa ane tangata. Waki le i roa po se ka waso, haleluia. Ale fa mai ka ha kuspa ia fa ia ka ia sika waso le sika waso. Ia o le ia e pa u mai na le ku. Ale a toi ka filinga le na o ile tu ale fa mai tabit. Fili fatasi male tu. Fili le tu. La fa ia fa ia sua ia sua ile nu o le tu. Ina fili ia o tu o ha tu te o na ia. Awa Matau te au na ia Iova. O a umaru a inga, matau te au na i le tua soifu. Haleluia. Fili whaatasi ma le tua nono winga. O le tātou le sāma vali o tau muri fua i whiwhiringa i tangata. Nanga kako ke lei, o le tangata i o le tangata. E ke lei roa po whea i uia ia ka ia whiwhiringa. Ai a whai tātou te whiwhiringa le atua. Lomo winga e ko ba winga mo tau. E manuia be mo tātou te whai. Hallelujah. Amu ia tangata e le savani le whiwhiringa e a mio lea. Ora mna tu e rua. E le tu foi o ia i le ama o ia sa. Hallelujah. Amen. E manuia foi ka ko pe a foi ka ko ki le ku foi. I manga ama o ia sa. Ele não pode aí que me vai pegar, aquele eu me vai pegar, aquele ele caurão, Kaya sa bali se por kau nak la se ka ko ko mu sa ko. Ye ke la ko ke fa la. Ai ki no ko so. O vai ka ka mo ye ka ro fia ma o. O meu I'm talking about fa fingi na meu mala me. Ele tu foi am ia tangata ele tu foi o ia ele anda o ia sa. Hallelujah. Amen. Aya e tu torno a fare letto. Non wiga o le anda o ia sa. Ia e no e fai confia ia mai mama la mai nada na
Wa mtafanya sana kukumwa mwa. Haleluya. Ia le sapani le fifilinga ele sapani fifilinga ya biola ele tu foi oia ile ala wa sa. Haleluya. Haleluya. Amele amesema tupate ile tu wa leta. Ele tu foi oia ile ala wa sa. Awana ingalo ya titatu. Le yele ka au kebisiano ya yo na to wa yai foi ala wa sa. Haleluya. Wa ala utaleta sa. Ele moile le e ferro wa ia pese ki apolo fai por ngaba le ge. Haleluya. Olai mo ko e masio ka ai ka lai ese me ma fo fau ia o ala utaleta sa amuia le tagata ele sapani le fifili aya biola ele kuvo o ia e o ka for pa si ai. Haleluya. Ai buje tono fane o letu. Haleluya. E lo ele fa pe tanto ba. A ole habla o ya sa. O ka ko ba ai mo kibo. Haleluya. Ele tu foi a mobia. Na va faire la mo ya pa fa ya fo ku kala ko fa o si ai. Haleluya. Makuku foi kala ko pe pa si ai. Ai tu tono fane o letu. Ku wa o como se vai. Haleluya. Haleluya. E que mamuia o winga afai ke ku ko como fane o letu. O la fifilinga o letu e que ku foi anga o letu e mamuia me o te fai. Haleluya. Amu ia ele sabani fifilinga ya viole. Ele tu foi o ia ele anga o yansa. O le ale anga o yansa. O ala ka ki apolo o ala tagata e oi ele ma fo fami ke belele. Haleluya. E o so ka fani le ola. Ai mo e o tu yanga o fa tutu. Haleluya. O tu yanga e ma fo ki ai le ola. O mo fa pera e ka no fa. Ai fai ta te tu yanga o le tu. Haleluya. E pa muia me uma ta te fai ele tau ele masano mia le na vai. Ai se o le te tu oe I lupa o le tua e te tu yanga o le tu e te sapali yanga o le tua e te manuia so se me te tapo iai e manuia a fai e ke moe e manuia a fai fo ki sapali e te manuia a fai fo I o a lava o me fai so ki wanga luka ko ie e manuia lava me ua tatu te fai aisia o lo e tu yanga o le tu. Abele abisato pati via ile tu o le tare. O le asa fa amuia. Ata vita mo ita tau le tare. Nona tau. Ele no fo foi o ia no fo a ita mo. Haleluya. Logo winga ele no pra me ka o le no fo e ka mo. Ele no po e mo foi se mo fo a pena. E fa kai le ko ele ai mo fo o ka ka we mo ko mo ka ku a fa yo yai ko mo I e fa mo por se ki le ya se ko fo va ki mo o le a se fa am ia le tu mo ta to le ta e le no fo o ia no fo e ta o le a ko fo e ta se o tagata e fai le tu o tagata e fai a te o o mo se vai o lo na ma ka fai a kusia mele le o le ola so le e fa pe ka o mele le e ka we mo ma ka ya na mele anga ka we mo ma ka ya pe fa ai o fo I lo wa fai ni mele le so le ai fai e fo tala o mo wa yo kai popo ai sa vos
Au fia fai bisi vai le. Ko vai na. Ora no foa o ta we ba. O ka ka we. E ta we mo ga isi ka ka. Ora ora ko fai a mele. Aleluia. No la se fa abu ia o se fa abu yana ata vita leta. Abu ia oi. Pa fai e kele go fo. E fa pena esta ta o le lotu. Aleluia. O masami le desa o loku ma wolo mai. O fora ia bi kele ali bi ko ko. Aleluia. Ya fa kai le ko ele ma wa la ko nga fo i ka ko ma fa. E fa pena esta vai. E lo ku fa fia ya so ma so. Ake sawa ele ai ma se meu se mele le o mai ka. O na o se e mai ka o se e mai ka fa le ko e ki no fu ai ska e o fu ya le o ki no le u se fe ai na o no se fe a fa pe a na iska e o fu fa un yo le a ska e iska e fu ko fa ka se vai a pe a o ni mi trap pila mele ole no foa o eta wi am ia tagata ele savani de fifiringa ya diole ele tufo o ia ele ala o esa ele grofo fo o ia ele foa o eta wi aleluia o fa fia ka wemu ya kio aleluia e kele fo yo ka ya ko a tagata ka wemu mo ya kio a kele ka ko amura Arika, ele ai masoka. Ma ima wa furo ko ken. E me cara kuspa ele sa me mo mai ro. Wa pere vale fasa ya ka ya male ya sa me mo wa. Ale se fa amu ia ta vita vale fio ngale tu le ta amu ia le tangata ele sa pani le fifiri na ya miole. Ele tu fo ina na wa sa. Ele nofo foi le nofo o etawe. Aleluia. Aleluia. O ka se ba le o le fionga le tua. O ku bengi ku le fa ka ku fa no mo. E se ba le ya ka ko e ba ko fa wa tiri yai. Lo mo winga o le ku fa amu ia o tina, amu ia o tua fine. Amu ia o uso amu ia o tō whanau pe a whaita tō te le sāwa wani e whiwhiringa e a niolea. Halleluia. Whiwhiringa tagata lea kai le whiwhiria lea tū. E whai ai o rato mānosi, e whai no rato poto, e whai no rato iloa, a le whamai le whionga lea tū. A le whiwhiri whaatasima lea tū. E le iu se tau hunga le le. Halleluia. Ua ngā ongi me whai a fua. Ua ngā ongi e ka le sia mangi mawhukanga e whai a fua. Pe a whai e le iai le atua. Pe a whai kako ke le whiwhiria le atua. O ia e tātou te manuia. Aleluia. E kako ke le whanongo longo fua le pola e moku kua. Kako ke le whanongo fua ia pai mala whai. Ai ke whanongo a oe mae. Aleluia. Whiwhiri le atua. O ia tātou te manuia. E le tūfo i le ana o ia na sana. O ana tangata na sana, o ana e whano ai. A o ana o le tua. O ana tātou te manuia. O ana te mauti noa, iei no na tau munga. E tau nuku i le ona e whaavau o lo tatani mai. Mo i tātou o omona i e saunia. Pe a whai tātou te tū i ana o le tua. Le ana ke tau le tū i ana o le tua. Halleluia. Sa vali ana o le tua, ma fau ia i pio ta vita. Aleluia. E nau fu o ia le tula fono. Le tula fono a Iova. E ma fau fo. Aleluia. I le au a toa ma le po. Aleluia. O ka se bane. A uia tagata ele sa vali whiwhiringa e a miolea. Ele tu foi o ia i ana o ia sala, ele no foi o ia no foi eta web. Ai nau o ia le tula fono a Iova,
E mafau foi o ia ila na tula fono ile au ato mo po. O ia foi fa bego na au it to to fane o vai tafu. E fua mai o fua yo na batau beleto u foi yo na la. Ai man wia ave uma na tfai a. E fa tu sai tatou ila au mo to to fane o vai tafu. E fua mai ona fua yo na la batau. Aleluia. E le to uru foi o lato o e to uru foi o lato. O lato na. E man wi ya me uma lato te fri. Aleluia. E o fa am ia na le tu mo tato le tai am ia o. Am ia o e te le vai fa ki tau. Am ia o e tina am ia o tama. E te le vai fa ki tau. E ui lama ngano misa mo lo matua le tai au. Ai te le vai ai fu ai ngabe e te le fa vai ai am ia o. Aleluia. E ke ba ui ai so se. Aleluia. Fa nano le tua le tai. O le fa am ia le fiunga le tua mo tatou o oe o le tatou ta una o oe o le tagata barui o le ana se fa am ia mo tatou am ia le tagata e le savani le fifilinga na era biole e le tu fo i le ana o sa e le no fo i le fo e tau aleluia o ko se va ga yo e ua aya e nau o ia i le tula fono a yo fa maka au silia kuangi meo kako mau ia i kai e tofu ai tatou mo meo ro mana o mai tono tatou ai au gambe o ro sila le tua yo to fina na lo tatou lut i lo nga fa fe au fa yo ke kam fa makala ko mo le so ngele haleluya na le vision na le mo uma ona tu ele tu ele loto ya na ele tanto loto ele fa pera ka ko mai so uma ba fa ka ngu le ngai a verse me pasang ai o ke mo ga fa ilo ye le vision lo ka ko lo haleluya na mo le ko le fionga le tu a le se fa linga e fa sa na winda le o le vision na tanto loto ia o mo na fa mtala atu le mtala o be mo lava e tatou te whaanongo lango i le taita inga le ngano le tua o le mefi na ngano iei le tua e le tatou tu maua i lawe se me tas a le fina ngano le tua i la ia saoloto o tatou tangata aleluia ia le ese lau a venga ave i le tua pe o tanga Yesu ma le wala aue Yesu ia o tō o mai a te o tō uma o e mawhatia o tina ina ia venga au te matu la wamo o la wamo e mama ia o tō wha o ia te au o lea o maruma le loto maura o na koua le o tō le mano longa mo tō waka o le vele le fina ngano ia ia tua e le o koe o mai e koe wha e a mungisi wha fika auri baka kuka la ngoa fua ina bisi e isika ngaka ai kako ke o mai e whai le me fina ngano ia tua e fa fo ile de inga ma fa tai a te ia no na lofa mo na nga lei ia te tatou ia so uma o to so ifua ma tatou won o le fiona na le tua le tai aleluia e ye ko inga le ga ke lo kule le ye e ga ke ka o lo ko a gore bene ia ai fa tai le tua e ui o se uku o lefa sa tu fa no so ai le fa yo mo vai le boni ma fa ma o le fionga le tua no winga fa na o le tua o o tanga manuia a me le ko i libro le pa ma fa se o ka mui a fa pera te siri mai no nei pa ai sa ko fa me no pesa io kanina ia le ka ko kalmo ya la ko foi le ko ke o sa va ni fi na ia viole aleluia e ka ko ke le ku fo ia la o ia sa
Ka ko kile ko fo e tau ba. Ai o ka ko faia le be file ngalo ile tu. Haleluya. Haleluya. Amen. Ia fa mu ia tele le tu ai la fa fonga le ta ya o la fioga. Ia ve fo yo se upu. E fa to ta wele ta tu sa valinga ia tua. Ia na fo i yaso. Ia ma le le tua fa ala tele atili na fioga ia to file ngalo mo ta tu loto. E ese le mata mo fie o upu mai le fionga le tua na fitalaina e te leo ni la ungo sa usai ili ai a ese mo le mea tu inga le tua le loto tangata na ngai le faia le poto tangata le faia le manosi le fina ngalo le tua a tanto te whaana no lango i le mea e fai mai e ile lango le tua te unu whaana i whaama mia tele le tua le tanto ai pa le taiao ai ngai o oe o tangata manui. Haleluya. E ana na fa ya tula ke le va ai fa fita u e tele ta mu muri fua i stagata. E tele tu fo i be o o lo ma na o le no rangi e ta fa e toso inga ita tu. Alo ta tu tu be e fina ngano le tu. E ta tu tele o no fo i no fo o ita we mu tagata fa i stagata. Ba ta mo fa e tu i lalo i stagata. Ai, o le pēr mana o via. Ia tātou rima whaatas. Haleluia. Tātou ngā nue whaatas. Ia tātou whaia le whina ngano o le atua. Ai le ngata i lea o tutongo o tātou ai. A u rima whaatas i tina mana whanau o le whina ngano o le atua. Haleluia. A ua tātou te pole fua i nā pisi e si mautagata o lo whai mai a te tātou. A sini o tātou pole i le whina ngano o le atua ma le me whina ngano i le atua i o tātou tagata. A me tātou te le tūla i mana whaanoano le tai au. O whaia si tātou te talo e wha ipu e le tātou mawhtanga le tai au.